Sagamos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa KBP. Tamang oras, alas 12:44. An oras hatod sa Indokang. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Marina, pagkahapon na po sa indo mga tugang, nakapangudto na po tabian gabos. Ako kuya Nams, anato paran ka po dyan sa baba. Munggo, napigbobuan ko ki toyo, tapos igwak ki prinitos kuya Nams na tinapa. Pero sumunggo kuya Nams, anato paran ko dyan. May bangot ng tinapa. Pero di pa ako nasatisfy ka. Bakal pa ako kaya another tinapa. Maray na pagkahapon po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po? Tabi ka mo? Ano lamang tabi ang sino pinagkakabisiyan dyan? Uy, tibaad lamang po dyan sa mga kataraning po na mga barangay kan Barangay Bunker 1, San Francisco, Buenavista, sagol po duman sa kapurupuruhan kan maanito sa isla kan Rapo-Rapo. Ibaad lamang po may masapod ka mo dyan na nadangog mo kuya namin kasubago so nagpa-interview kay Sir Mar na naghahagad nin tabang po para sa iyang agong na si tatay ano nga ni sa first name ka ito basta ang apelido na po Lianeta dahilan po tabi ita puon pa kan Lunes kuya Nems si Sir Frederick Marabella Laneta. Tapos po, pinangaranan na ini ka na kasi early morning kasubago. Ino na kuya Namsu. Report ko duman sa Morning Hirit. And post naman ini sa social media. And in fact, kasubago, nagpasiring po digdi personal si Anagum Kini. Tanganing mga pudan, maghagad po ning tabang digdi sa DCGB sa paagiman po kan programang aramon niya to sa muyang news director si news manager Sir Mar de la Cruz iyo po tabian angkor na ang kasubanggi kay kahuron ko kuya nam su spokesperson kan BF Piligaspi pigahapot ko kung ano si identity kan itong kung ano ngayang kolor subado anong kolor su t-shirt kan maghali ini and kaipuhan po tabi na kung may mahiling ka mo dyan, ipagpaabot man po indo yan dyan sa mga otoridad. It's either BFP po tabi yan or PNP dahil ang may record naman ka iyan. Duman po tabi sa indang mga istasyon. And in fact, hapon, itong tagapagsalbar, ito po tabi na Special Rescue Force kan BF Piligaspi. Nagkaigwa na po ni na search and rescue operation sa kadagatan po dyan harani nga ni sa may barangay Bunker 1 taga Sitio Danlagon palan ini. Ang Sitio Danlagon kuya Nems, kung ikaw dyan nakakaagi ka dyan sa may resettlement kan Bunker 1, panagkilig ako Nems sa may left, ikaw duman kisuko nakakulay white na nakaganyan kuya Nems, ito ang parte kan sarado duman na rebulto siya, nakasaring siya kaiyan. Ito po duman sa may parte na ito ang Sitio Danlagon. And talagang medyo madistansya na siya and ang source of living po rinda duman iyo po tabian pagsisira. And nadangog ko kasubago kuya Nems bako man pala siya kuya Nems so ang tigisip ta pag masira ang tigagamit kan kuya Nems may katig baga kuya Nems na bangka po tabi ang description kasubago kan agum po kanini tatay na nawawara. So itong, imagine po yung mga tugang, si sarong drum na color blue, tigba nga kuya Nems inigid sa duwa na yung tigibo na improvise po na bangka na makantidad man po baga ang makantidad man an presyo kan bangka na iyan. And ito po sa iyang ginamit ang aning makapaglawod, makapaghanap ni na sira. And poon kan Lunes, August 10, 6:45 to be exact nga ni po. Naghali po ang nasabing persona na sa indang residensyo tangani po tabi na maglawod.
And bako marhay na barata dahilan po ta sagod ngunyan Miyerkules na day na po tabi o day pa po tabi nakakauli ini duman sa inang mga residensya. Day man ki any means na makontak ito po tabi na personang ito. Baad lamang na duman sa mga pagtaraning po ng mga lugar may mahiling po kamo dyan na persona, may edad na 43 anyos and sabi di ko yan sa comment section kay itong sa social media posting ta naka-yellow da po na jacket as in black pants po ang suulog kainio ni kan sa iyang kaini po tabi na nawawarang parasira dyan po nga ni sa barangay Bunker 1 Legazpi City. Kaipuhan lang po tabi na kung may mga magkahiriling ka mo dyan, any information po tabi data man tigahagad kung mahiling lang ko na itong su description ta na itong su bangka na tigagamit improvise bangka po tabi na hiling nito dyan. Di syempre ko nems magkakaigo ka na idea kan kung sa imposible. Di syempre ang pagtubod tangunan ko yan nems kung dai man lugod dai man kimaraot na nangyari yan po siya rin ko yan sa kadagatan. Kasi di pa maski itong su gamit na improvise na bangka na gamit sa gibo sa drum, di pa po tabi yan nahihili. Kaya we are hopeful po tabi. Taod naman, makibareta naman ako kaini sa mga amigo ta, dyan po tabi sa Bureau of Fire Protection Legazpi, partikular na po sa Special Rescue Force Sinda, ining SRF Tagasalbar. Sabi kay digitig sir inidigdi ni Sir Rodel Abihuro. Sabi po kang agom, naka-yellow na jacket as in black pants ang suot niya gamit ang sakayan na ginawa po mula sa blue drum. Paki-share na lang po tabi na ining social media post midigdi tanganing itong baka may mga pagtaraning po katang mga lugar na posible po kaning makabasa. And madali naman ko naman siya intindihon taan news article man Tagalog naman po. Makipag-coordinate po kamo sa mga barangay officials tanganing mga barangay officials naman iyo po tabian na makikipag-coordinar duman sa tuyang mga otoridad para man nag-ano pa kaya halatot nag-aapod si hello sir may nag-aapod kaya sa kuya may nag-aapod sa kuya na na amigo. Tibaad lamang po tabi nakahiling ka mo dyan kusuling ka na description dahil ang pamilya po kay ni Mr. Lianeta na naghahaadit man po sa sitwasyon kan si iyang ago. And maray na pagkaudo kay Kuya King Reginaldo dyan po tabi sa barangay Bunker 1 Legazpi City. Oy Kuya King, tigahalat ko pa sa official na statement kan Legazpi PNP. Although first hand information ka na may mga pangyayari po diyan sa sur na parte kan Legazpi na bako mga ni masyadong maray maringat na tulag sigaring tawo ko kuya namin sa inbuilt. So sige sorry ako sa inyo. Duman sa mga estudyante po medyo magtaga ikmat kita sa gabos. Dainanggad ka mo Dainanggad po tabi ka mo alat nin mga vehikulo sa mga medyo bura nin tawong mga lugar. Ito nga ni Kuya Nams, ito tindahan nila tita sa mismong ampangan mismo. Talagang makukusog ang buot kan mga daing kurok kararigos, mga mararaot na elemento kan sa tuyang sosyudad. Napungon yan na balik na po sa klase itong haloy na ang pagbabalikan klase ka itong mga estudyante sa elementarya, sekundarya, and then this week lang nagbalik naman po sa klase. Ito po tabing nasa tertiary education itong mga college student digdi po sa tuyang palibot. And duman po sa mga naghaharap po kung may ticket ako kan ibalong Z. Ikaw po akong ticket at tinaawan ako kasuhapon ni Konsehal Alan Ranyol. Pero kung kamo po ang gusto magkuha ka iyan, maghagad, magpasiring lang po kamo dyan sa iyang opisina, sagod lang po alas 4 muna na pagkaaldaw. Dahilan po kasuhapon pa talaga ko nagpapaunot-unot na duman sa sanggunian. Ako pa, tinaawan ako ni Konsiki pang alas 2. And tigto ko siya kay Karen Alang. Kami ngayon ang mahiling ngaya kaiyan. Tapos mahiling ako mga 6 PM na. Iiba ko si
Iiba ko si Amara Luis. Nag-uuba-uba siya, Kuya Nems, na dahil siya nakahiling kan opening kan ibalong. Sabi ko, baysa na niya ko, ining ibalong zipo kaya na ini, i-istorya digdi, ipapahiling digdi sa paagi kan musika, pagbaile asin teatro, bilog na istorya kan epikong ibalong. And, dakulang bagay siya na sa mga estudyante, magkakahiriling ninda asin, talagang masasabutan ninda. Kasi sabi ni Konsehal Ranyola kasuhapon, ang dialekto da ako yan sa gamiton, taga Bicol. Pero, Bicol nga yan, nanyaon nga din tigagamit sa Legazpi City. Kaya, kasuhapon pagtaram ko yan na Bicol, gari, nang problema ako, tasuaki ko. Paano daw niya ako masasabutan ni Amara kung dialektong gagamitin ko yun sa arba sa tuya, panagbabareta, medyo hararayaw na mga termino na pag nadagog mo si Sir Pio kasi Sir Mar. Mga dialekto po ninda, medyo harararom talaga ko yan. Pero sabi ka sa po ni Konsehal Konsehal Ranyola, masasabutan niya sa gel kasi nga ang dialekto ngayon pigamit. Itong Bicol na pigagamit igdi sa Legazpi. Kaya kung kamo po ang naghahanap ni na tickets, magpasiring lang po kamo dyan sa opisina ni Konsehala Ranyola. Sagod po tabi alas 4 nin pagkahapon. And hanap po lang nindo ta dyan sa Sanggunian Panglungsod. Separate na po kaya su opisina kan mga counselors. Niyo na sinaduman sa may kataning na ba siya kan City Veterinary Office. Sa harani po sa City Health Office. Hanap po lang po niyo duman sa opisina ni Konsehal Ranyola. Kami po tabi na makakuha ka mukha na nasabing mga tickets na iyon. Dakol akong mga friends, may friends nga na ako, Kuya Nams, na taga Piduran, naghahapot sa kuya kung may available pa po tabing mga tickets. Sagod lang po dyan tabi na alas 4 nin pagkahapon po. Makukuha nindo yan. Naninilibre. Libre po yan. And sa aga, mahiling na. Kung ano po itong, perang nahiling ko, ini ka nagpapasiling ako duman sa Legazpi City Convention Center. Kung itong Synodal, Synodal Congress. Nahiling ko duman nagpa-practice ng mga artist na mapartisipar po tabi sa nasabing activity. Maray na pagkauto kay Ma'am Rosemary Federico, nakaantabay po muna na pagkahapon from Legao City. Kay Sir Homer Relista Loala, nakaantabay man po muna na pagkahapon. Digdi po tabi sa satuyang programa. Kay Ma'am Tet Aldana Hakub, kan Ravax Animal Bite Center. And then kay Sir Pio Fernandez. Tadaping, maray na pagkauto po tabi sa siing mo dyan. Ano lamang tabi po ang sa imong pinangudtuhan dyan. Ang sa kuya po nakapartner sa Radio Technical, si Kuya Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywang, aray. Pag laging pasan ang sakit sa kasukas.